Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch i chi am ymuno ni, mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi ar y dyddiad arbennig hwn, y 9 ar 20 o Fai. Be sy'n mor arbennig am y dyddiad hwn, dwedwch? Wel, mae'n ddyddiad pwysig i ni annibynwyr Cymru, oherwydd heddi i ni'n cofio am John Penri. Enw swyddfeydd undeb yr annibynwyr Cymraeg ar gyrion Abertawe yw T. John Penri, o barch i'r annibynwr cyntaf. Mewn oes lle mae gyda ni'r rhyddid i ddod at ein gilydd i addoli Duw ac i wrando ar bregeth, mae'n anodd i ni ddychmygu sut oedd hi ar John Penri a'i gyd oeswyr yn ystod ail hanner yr ail ganrif ar 15. Yn ein gwasanaeth heddi, i ni am gofio John Penri, y Puritan, yr ymwahanwr, y cenedlgarwr, y merthyr a'r annibynwr cyntaf. Cawn glywed hefyd gan yr apostol Paul, un oedd ar dân dros ei waredwr ac yn fodlon herio'r drefn, un oedd yn caru genedl ei hun ac un oedd yn fodlon marw dros yr arglwydd. Diolch felly am eich cwmni a diolch o flaen llaw i undeb yr annibynwyr Cymraeg am ganiatad i ddefnyddio ambell bell oddi ar ei gwefan a fydd yn cyfoethogi yr oedfa hon. Ond gadewch i ni'n gyntaf gyflwyno'r gwasanaeth i Dduw mewn gweddi a chofio hefyd yn ein gweddi am ein cyfeillion yn Wcrain. Gweddiwn. Dad Nefol, diolch i ti am y ryddid sydd gyda ni ddod ynghyd i addoli di heddi, yn ein ffordd ein hunain ac yn ein hiaith ein hunain. Bydd gyda ni pa le bynnag yr un ni, a drwy ysbryd glân, bendithu a'n haddoliad. Cofiwn arglwydd yn ein gweddi am y sefyllfa yn yr Wcrain. Gweddiwn dros bobl yr Wcrain, gweddiwn dros bobl Rwsia hefyd. Gweddiwn am y heddwch yn ein byd ni ac am gyfiawnder. Efengu'r tangnefedd o'r hed dros y byd, a deled y bobloedd i'th lewyr chi gyd. Fel na byddwn mwyach, na dial, na phoen, na chariad at ryfel, ond rhyfel yr oen. Yn enw Iesu Grist, oen Duw. Amen. She oedd naeth
Mae nofed ar hugain o fai yn ddwrnod pwysig iawn i annibynwyr Walag i Gymru o bob cefndir a deud y gwir. Cofio crogi John Penri yn 10 ar hugain oed. Wedi fagu nôl pob tebyg ar fynyddoedd Epynt yn Llangymarch, gen Brys, ac yna llwyddo rywsut neu gilydd o'r pellter yna i gyrraedd Caergrawnt a graddio, a bod yn ddreinen yn ystlys awdurdodau yr eglwys. Oedd y diwygiad Protestanaidd wedi digwydd, ac oedd gyda i syniadau chwyldrodol ar y pryd ynglyn â natur eglwys, oedd ddim yn derbyniol o gwbl i'r awdurdodau. Pan fi oedd o farw yn 10 ar hugain oed, mi oedd e'n gadael gweddw, Eleanor, a ffeder o ferched bach dan 5 oed. Tragedi. A tristwch mawr ydy na chafodd y ddim grondawiad teg. Ar y diwedd mi wnaed y cwbl mewn rhysr fawr. Ac un o'r bobl oedd yn gyfrifol am ei erlyd oedd archesgob Caergaint ar y pryd, sef John Whitgift. Mae eisiau ni neidio nôl yn y dychymyg nawr i gyfnod pan oedd crefydd a gwleidyddiaeth yn glwm iawn yn ei gilydd. Da chi'n meddwl am Cardinal Wolsey a Thomas More a Whitgift yn agos iawn at y goron ac yn deud sut oedd pethau i fod felly. A dyma'r Cymro bach yma yn dod ac yn meiddio deud wrth y frenhines a'r awdurdodau bod angen pregeswyr Cymraeg yng Nghymru. Pwy oedd o i ddeud wrth nhw be i wneud? Mae'n ddiddorol cymharu sut oedd Whitgift yn ymddwyn mewn perthynas â John Penri o'i gymharu a'i berthynas â William Morgan. Oedd y Beibl Cymraeg ar gael ers rhyw 5 mlynedd ac mi oedd Whitgift wedi bod yn gefnogol dros ben i William Morgan ar gwaith cyfieithu, gofalu amdano fe yn Llundain ac yn y blaen. Ond wedyn mi ddaeth John Penri ac ymosod ar yr awdurdodau eglwysig. A gennym llyd yr archesgob, a hwnnw yn fwy na neb arall oedd yn gyfrifol am ei erlyd ac am ei farwolaeth gyn amserol a chreulon. Beth am i ni bwyllo felly, rhywbryd yn ystod y dydd, mai yn nofed yr hugain, i gofio am John Penri ac am ei ddewrder, ac am y camau breision ymlaen a gymerwyd o achos i safiad. Do, mi githon ni Feibl Cymraeg a mi githon ni bregeswyr Cymraeg hefyd. Diolch amdano, diolch i ni gofio. Gadewch ni wrando ar y geiriau hyn o'r 4edd bennod o ail lythyr yr Apostol Paul at ei fab yn y ffydd Timotheus. Engwydd Duw a Christ Iesu, yr hwn sydd i farnu'r byw a'r meirw, yr wyf yn rybuddio a'r gyfrif i ymddangosiad a'i deyrnas ef. Pregetha'r gair, bydd yn barod bob amser, boed yn gyfleus neu yn anghyfleus. Ar gyhoedda, cyrrydda, calonoga, a hyn ag ymynedd di ball wrth y fforddi. Oherwydd iddaw amser pan na fydd dynion yn goddef a thrawiaeth iach, ond yn dilyn i chwantau hunain, a chrynhoi o'i cwmpas liaws o'i thrawon i oglais eu clistiau, gan droi oddi wrth y gwirionedd i wrando ar chwedle. Ond yn hyn oll cadw di ddisgyblaeth arnat y hun. Goddef galedi, gwnad y waith fel pregethwr yr Efengil, cyflawna holl ofynion dy weinidogaeth. Oherwydd y mae fy mywyd i isiws yn cael ei dywallt mewn aberth, ac y mae amser fy mydawiad wedi dod. Yr wyf wedi ymdrechu'r ymdrech lew, yr wyf wedi rhedeg yr yrfau'r pen, yr wyf wedi cadw'r ffydd. Amen.
edrych yn ôl ar gyfraniad John Penri, y peth cynta i ni'n cofio yw mor bwysig iddo fe oedd diogelu rhyddid i bob Cristion i feithrin i ffydd bersonol ei hun. Yn ei lythyr at Gristnogion yn Rhufain, mae'r apostol Paul yn pwysleisio natur bersonol ffydd. Os wneud i gyffesu a ddwyfusau Iesu ydy'r arglwydd, meddai, a chredu yn dy galon fod Duw wedi godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw, ceid achub. Nawr, mi roedd John Penri yn rhan o fudiad y Piwritaniaid oedd yn credu'n gryf mae ymateb personol unigolion i Grist oedd sail i wir ffydd, ac nid rhyw gredoau a disgyblaeth yr eglwys. Ac fe dyfodd y mudiad Piwritanaidd o anfodlonrwydd dwfn gydag eglwys Loegr, oherwydd awydd yr eglwys i ddeddfu a rheoli ar faterion cred. Oedd y Piwritaniaid yn credu yng ngallu'r unigolyn i ddod at Dduw drwy Iesu Grist, a bod dim eisiau unrhyw un neu unrhyw beth arall i ddod rhwng yr unigolyn a Duw. Ac mae ffydd bersonol yn Nuw yn bwysig yn dywe. Nawr, falle bod llawer ohono ni wedi mynd i'r cwrdd ac i'r ysgol Sul pan o'n ni'n blant oherwydd bod bobl wedi'n cymell ni ddod, oherwydd bod ni wedi cael yn magu ar aelwyd Gristnogol ac yn yr eglwys Gristnogol. Ond yr hyn sy'n bwysig wrth gwrs yw bod ein ffydd ni yn dod mas o law yn rhywbeth ydy ni'n ei fabwysiadu'n hunain, yn hytrach na rhywbeth i ni wedi etifeddu. Mae y ffydd gyda'r fanod yn rhywbeth i ni'n ei etifeddu. Ond mae ffydd heb y fanod, heb yr yn golygu yn ymateb personol ni i y ffydd. Mae gan Dduw ddiddordeb personol ym mhob un ohono ni, ac mae cyfle gan bob un ohono ni i berthyn iddo fe ac i fod yn ddisgyblion Iesu Grist. Yr ail beth a gofiwn ni am John Penri yw i bwyslais ar ryddid i Gristnogion i addoli. Doedd e ddim yn credu mewn ymyraeth y wladwriaeth, doedd e ddim yn credu yn ymyraeth yr awdurdodau eglwysig pan oedd hi'n dod yn fater o ffydd. Yn ystod yr ail ganrif ar 15, oedd perthynas yr eglwys a'r wladwriaeth wedi tyfu mor agos nes bod Cristnogaeth yn cael ei defnyddio fel ffordd y reoli bobl. Oedd hi'n cymryd dewrder aruthrol i rywun fel John Penri i ferniadu'r eglwys, am iddo gredu nad oedd hi'n cadw'n driw i alwad Duw, a bod ei harweinwyr yn llwgwr. Sut oedd John Penri mynd ynglyn â beirniadu'r eglwys? Wel, i brif arfe oedd y wasg ar graffu. A thrwy'r wasg oedd e'n medru lledaenu gwybodaeth a rhannu syniadau'n eang, mor beryglus oedd gwneud hynny ar y pryd. Nawr, pe bai John Penri'n fyw heddi, fydde fe siŵr o wneud defnydd heleth o'r cyfryngau cymdeithasol i ledaenu negesau. Ac ym mhob oes, mae angen i ni fel eglwysi edrych o'r newydd ar ein bywyd antystiolaeth a phwyso a mesur yn ofalus yr hyn a wnawn ni yngoleuni gair Duw ar ysbryd glân. Rhaid sicrhau fod yr eglwys yn cael ei diwygio'n barhaus, fel nad yw'n mynd ar gyfeilion, a bod ei bywyd a'i gwaith yn dystiolaeth effeithiol i'r arglwydd Iesu. Y trydydd peth i ni'n cofio am John Penri oedd ei gariad at ei gyd Gymru, a'i ddehead iddyn nhw glywed gair Duw wedi bregethu. Nawr, i'r apostol Paul, oedd caru genedl yn golygu dyheu y byddai gyd wladwyr yn dod i adnabod yr arglwydd Iesu. Frodyr a chwiorydd annwyl, medde fe. Dwi'n dyheu o waelod calon ac yn gweddio ar Dduw y bydd fy mhobol yr Iddewon yn cael eu hachub. Ac os ydi gyd ladwyr i glywed am Iesu, yna oedd Paul yn sylweddoli pa mor bwysig oedd hi i roi cyfle i bobl glywed yr Efengyl yn cael ei phregethu. Ond wedyn, medde fe, sut mae disgwyl i bobl alw arno os nad ydyn nhw ddim wedi credu ynddo? A sut maen nhw'n mynd i gredu ynddo heb glywed amdano? A sut maen nhw'n mynd i glywed os bydd rhywun ddim yn dweud wrthyn nhw?
Does fawr o dystiolaeth am John Penri'n byw nac yn pregethu yng Nghymru. Ond, fel llawer o Gymru alltid, oedd ei gariad dros ei wlad yn fawr ac yn gryf. Fe gyhoeddodd bamffledyn oedd e'n tylu sylw at y diffygion mewn bugeilio ym mhlwyfi Cymru dan y drefn Anglicanaidd, gan bwysleisio'r angen am bregethwyr o safon fydd yn medru gyhoeddi'r efengyl i'r Cymru a hynny yn ei hiaith ei hunain. Ein braint ni yng Nghymru heddi yw cyhoeddi'r efengyl am gariad Duw yn Iesu Grist yn iaith ein hunain. Mae gwarantu fod hyn yn digwydd yr un mor bwysig, os nad yn bwysicach heddi, nac yr oedd yn ystod cyfnod John Penri. Mae angen pregethwyr a phobl sydd â doniau cyfathrebu da i gyflawni'r gwaith hwn. Ond mae angen darganfod ffyrdd hefyd i alluogi a hyderu holl aelodau'n heglwysi hefyd i fedru sgwrsio naturiol am ei ffydd o ddydd i ddydd. Petai ni'n cwrdd â John Penri heddi, byddwn ni'n siŵr o synnu at ei ddaliadau tanbaid, a falle byddwn ni'n cael ein epsetio gan ei ddill diflewyn ar dafod hefyd. Canlyniad hyn oedd iddo gael ei arestio gan awdur dodau ddydd oherwydd ei gred. Petai rhywun yn eich cyhuddo chi a fi o fod yn Gristion heddi, tybed a fyddai digon o dystiolaeth i'n dyfarnu'n euog. Dychmygwch petai gyda ni owns o sêl John Penri dros rannu'r efengyl gyda'n cyd Gymru. Dychmygwch effaith a fydde'n hynny'n ei gael ar ein heglwysi a'n tystiolaeth ni heddi. Dydy'r Beibl ddim yn dweud wrthon ni sut a phryd y bu farw Paul, ond mae'n amlwg o eiriau i Timotheus i fod yn gweld y bydde fe siŵr o golli fywyd oherwydd ei safiad dros yr arglwydd. Dwi wedi cyrraedd pen y daith, medde fe. Mae fy mywyd i fel petai wedi dywallt ar yr allor fel poeth offrwm. Mae'r amser i mi adael y byd yma wedi dod, medde Paul. O John Penri'n gwybod y byddai safiad yn tai yn erbyn awdur dodau sifil ac eglwysig i ddydd, yn siŵr o arwen at ei farwolaeth, ac eto, fe ddaliodd i ati hyd y diwedd i brotestio. Mewn llythyr a sgrifennodd at ei ferched ar ddiwedd ei oes, eglurodd John Penri iddyn nhw i fod yn barod i farw dros ei gred a'i egwyddorion. Ac fel yr apostol Paul, mae'n siŵr y gallai fe ddweud hefyd, dwi wedi ymladd yn galed, dwi wedi rhedeg y ras i'r pen, dwi wedi aros yn ffyddlon, dwi wedi cadw'r ffydd. Wrth ddiolch am fywyd a thystiolaeth John Penri, mae rhaid i ni gydnabod fod y syniad o ferthurdod yn ddiethyr iawn i ni heddi. Yr hyn y medrwn ni ddeall yw'r alwad ar bob un ohono ni i roi ein bywydau cyfan i Dduw, mwyn iddo ein defnyddio ni at ei wasanaeth ef. I ni gyd yn gyfarwydd â chyfieithiad Sir John Morris Jones o emyn gan Francis Ridley Havergill, cymer arglwydd feini oes i, uwch y segri oll i ti. Ac wrth dynnu'r myfyrdod hwn at ei derfyn, ac wrth gofio diolch am fywyd John Penri, gadewch i ni gymryd y cyfle o'r newydd drwy gyfrwng yr emyn yma, i gyflwyno pob rhan o'n bywydau fel offrwm i Grist. Cymer arglwydd feini oes i, uwch y segri oll i ti. Amen. Cymer arglwydd feini oes i, uwch y segri oll i ti. Cymer fy munudau fod fydd yn llifo dy glod. Cymer dif yn nwylo'n yr hodd, fydd i'w wnaeth i'r wrth dyfodd. Cymer i o'r fy neud roed i
na hwy'n weddau dder o ti. Cymer di fy llais yn lan, am fy mrenin boed fy nghan. Cymer fy ngwefusau, llanw hwynt a ddeiriau di. Cymer fair ar das I ddim, min I fynw natal dim. Cymer fy nghyneddfaen llawn, I ddwasanaeth tro bob dawn. Cymer mwy fe wyllus I, gwna hi ni na'r eiddo ti. Cymer I tir galon hon, yn o'r seddfainc dan fy mron. Cymer fy serchiadau o'r, wrth dy draed rwy'n bwrw stor. Cymer arglwydd, cymer fi, byth yn unig o lli ti. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnw sy'n y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, edrych arno ni nawr o ddiw, wrth I ni droi atat mewn gweddi, yn ystod y munudau dwys hyn. I ni'n diolch I ti arglwydd am gyfle heddi I feddwl am John Penri. Ac I ni'n diolch I ti am I fywyd, bod I fywyd wedi bod yn ddigon byr ac yn ddigon heriol. I ni'n diolch am I wroldeb. I ni'n diolch am I ddycnwch. Ac I ni'n diolch am I ddylanwad. I ni'n diolch I ti o ddiw ein tad ein bod ni heddi yn elwa o aberth ein cyndadau. A helpa ni sylweddoli hynny arglwydd ac I werthfawrogi'r hyn sydd yn ein meddiant ni heddi. I ni'n diolch I ti am y ryddi di deddoli di. Ac eto ni'n ymwybodol iawn fod yr rhain ein byd ni heddi sydd yn daddoli di mewn mannau cuddiedig, sydd yn ofni dweud ac yn ofni cyffesu ffydd, rhai sydd yn cael eu herlyd oherwydd I ffydd a'i cred. I ni'n gweddio arglwydd dros eglws di ym hedwar ban y byd, dros eglws di yma'n lleol, dros eglws di'n genedlaethol ac yn fyd-eang. I ni'n gweddio dros bawb sydd yn arwain y ddoliad heddi, pawb sydd yn cyhoeddi neges dy efengil di, neges gobaith yr efengil. Bydd yn wrol, paid a llithro, mor dywyll yw y daith. Cred yn yw a gwnaed y waith. Helpa ni arglwydd I afael yn y gwirionedd hwnnw. Oherwydd I ni'n ymwybodol iawn ein bod ni yma yng Nghymru yn perthyn i'r lleiafrif. Ac I ni fel Cristnogion yn timlo bryd i'w gilydd ein bod ni'n nofio'n erbyn y llif. Falle nad ni'n cael ein herlyd, ond eto nid pawb sydd yn ein deall ni. Nid pawb sydd yn deall pam I ni dod ynghyd I addoli. Nid pawb sydd yn deall yr angen sydd yno ni am ddiw ac am oedfa. Odi arglwydd I ni yn timlo'n bod ni'n nofio'n erbyn y llif ar adegau, ond rho nerth I ni ddyfal barhau o dad. Rho nerth I ni I gamu ymlaen yn hyderus gyda'n ffydd a'n gobaith yn sownd yno ti.
Fedrwn ni fyth a chyflawni'r gwaith ar ein pen ein hunain, ond yn nerth di yn unig arglwydd, cred yn niw a gwnaed y waith. Ac felly o dad nefol i ni cyflwyno'n hunain a'n gilydd i ti mewn gweddi'r bore yma. Defnyddia ni a phob dawn sydd yn eiddo i ni, i fod yn gyfryngau effeithiol yn dy ddwylo di. Arglwydd i ni'n cofio am bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. I ni'n cofio am bawb sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd amrywiol. I ni'n cofio am bawb sydd yn ofni gweld oriau'r dydd yn dod ac yn ofni gweld tywyllwch y nos yn dod hefyd. Cofleidiad y blant ym mhob man o dad nefol. Ymwel a phob calon trallodus ath dangnefedd di. A defnyddia ni fod yn gyfrwng dy gysur di ath obaith di ath dangnefedd ath fendith di i eraill. Dod i mi galon well bob dydd ath ras yn fodd i fyw, fel bwy eraill drwom ni, adnabod cariad Duw. Criw ein gweddi felly o dad, ac nid yn unig y weddi gyhoeddus hon, ond bob gweddi ddistaw a ddawydd gliwd i yn ystod oriau dyrnodau'r wythnos sy'n bellach wedi gwawyrio. Maddau ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. Gofan nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni fel teulu i weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd trwy ddweud. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw, diled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn yna i'n diledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can i'w seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw ac ymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.